Aleluia, te svintsol tume o Del o juvindo, o Del o baro, ando anav le Isusosko, Kristosko. Te avel e pacha, o svintsimo le Devlesko pe savorende kai ašunen akana. Pale ek data mai dav tume ek djes lašo, hakarav tume welcome amenca ande kado programo kai bušol O lašo lidero. E vorba lašo lidero bušol ek lašo servitoro le Devlesko. Ek lašo efektivno servitoro kai kerel e buči le Devleski, le juvindeski. Hai adjes te dav tumenca duma pa principalni sicharimata la doktrinake, a manglemas te akaren manušen andre, muro pral, muro pheia, kaske o godi drago te sichol anda e vorba le Devleski. Kado programo kai keras special pal servitoria, servitoronge, sicharimo, chaches trubul manušes te avel gavda pe kodo dopaš časo, 40 minuci, a kodia gavda si ferdi manušen kai si le intereso te roden chacheso chachimo. Anda kodo rudjima tumende, mangama tumende, na anklen avri, numa invitin avre servitoron, avre manušen, kai malado shai avel lenge kado sicharimo te das mai andre. Kamav te phenav tumenge, muro pral, ke kadia sar sikavel mange o Del e buči, ai kadia sar lama te pričov, dikhav ke ande le thema si baro problemo, ande Argentina, ando Mexico, na ke l pral le pastoria kai janas le, telearen ma vorta, na l pral kai janas le, prinjaras le. Numa vi lende jal ek baro baio, ke manuš thon pe kadala kanaluria, pe kadala channel, mothon ke profeturia le, kana nervuin le manuš, den ande holi, furisin, den armaia le manušenge glaten, le manušen, ke von si bare profeturia, ai anen kris pel manuš, pel khangeria, pel pastoruria, ai vi von korko le servitoria, pastoria. Jana pe muro video ai dikhena o pastoro Janko, kai mothol kodo divano, vi o Kolia dementila ai mothol ke chachimo, numa kodo manuš nai lendar, ke von si amenca ande jekh doktrina, ande jekh sicharimo, ande jekh pachamo. Anda kodo mangav tume te dikhen kodia djela, hai te dikhen sostar si important kado so me phenav, te shai sichuvas vorta anda e vorba le Devleski, pralale, ai mangav te vazdel o Del intereso ande l manušengo ilo, te sichon anda e vorba le Devleski. Kado trubul ek desire te avel ando ilo l manušesko, dezir te avel ando ilo l manušesko, te kamel o manuš te janel o chachimo. Ke si manuš pe kacha vremia kai sa jekh lenge so si o chachimo, von kamen ferdi lašo feeling te avel le kai khangeri, lašo feeling te avel le ando pričomo, te grezon pel mas pe lende, te rudjin pe mišto, pe kodo dopaš časo, časo, ai chi kamen mai but. Ai chaches, te jutil lenge o Del. So rodel o manuš kodo arakhel. Ma si kaver manuš kai roden chacheso chachimo, ai roden ando chachimo profundo te arakhen o chachimo le Devlesko. Ai kodole manušenge si kadala programuria kai akana keras, ke kako programo nai pričomo, nai rudjimo, nai evangelizacia, vo si čisto servitoronge phendo, ai manušenge kai kamen te janen vorta e vorba le Devleski. No lav tumenca adjes, kote kai terdjile amara chi, ai te svintsol tume o Del, mak data phenav sa l pastoron, sa l servitoron, sa l manušen kai keren buči, ai vi le kandidaton, le kristianon, savoren, ai vi kon nai kristiano, te jutil tumenge o Del. Jas akana ande vorba le Devleski kai ramol ando 2 Korinto, 11, verso 2 ai 3 ramol kadia. Me staraima, phenel o Paulus, hal mai grija ande muro ilo si, phenel, katar o Del dino, te preperiv jekh vuji terni le terneske. Kamel te mothol, te preperiv pala muro ministero jekh vuji čisto, šej bari, khangeri, le Kristoske, ke vo si o terno. Numa ramol te akadia ando trito verso mothol, numa dar lel ma, ke sar o sap diliardea hai hohadea la Eva, sa kadia, athaimasa, hohaimasa, mangel te ambolden tume ande tumare gânduria, te den le zeia ka Kristo. Mangel te diliarel la khangeria, te amboldel pe katar o Kristo, e khangeri. Anda kodo phenel pel pasletni djesa, vi ando Revelation 19-to mothol, ke avile vremia te preperil pe e khangeri. Ma sa kadia mothol ando 1 Timoteus 4, 1 ai 2, ke vi o dušmano janel ke pel pasletni vremi mai kamel te meliarel, te amboldel la khangeriake gânduria sar amboldea la Evake katar o Kristo. Kodo bušol te atakil la khangeria diliarimasa. Ai kana o dušmano diliarel la khangeria, diliarel la pe dui bucha. Jekh data te del andre ande khangeri, ke de 2000 berš avreal avel atako pe khangeri, ma chi jekh atako kai avile avreal pe khangeri chi dea la khangeria sa ando gor. Anda kodo zumavel o dušmano, so mai pašuvas paš e vremia le Kristoski, te tradel, deception, te tradel athaimo, xoxaimo, ande dui djeli, kai den andrande khangeri. Yek data dilarimo, immorality, un moral le manush te train melales, duito, te pachan le manush ek aver evangelium, kai lo pachardo, kai mazol lenge ke chacho, ai den mit falsch doktrini pale andrande khangeri, hai amin sa kola djeli ande ek than, hai kada o dushmano zumavel andral te atakil la khangeria, katar chi das ame gindo. Ai savo si tume gindin o marimo mai baro, kai jal avral, var ko marimo kai si kheresko, kai jal andre? Kai jal andre, ko dushmano janel o principo le Devlesko. Sako amperetsia, kai si te avel pesa ande peste huladi, nashtil te inkerdjol. No koda kamel o dushmano te kerel e amperetsia le Devleski, e khangeri le Devleski, e buchi le Devleski, ande dui te shinel la, te raspil la, atunchi ma nai le zor. Numa amaro Del o baro tradel amenge anda peski vorba prophetic message, o Del o baro tradel amenge pastoruria, o Del tradel amenge servitoruria, o Del chi mekel peska khangeria, ke ande vorba ramol ando Revelation 19-to, pel posledni vremi preperil o Del peska khangeria. Hai kana preperil o Del peska khangeria, ramol pe pale andi Biblia, ke andel posledni vremi si o pervo brishint, hai o posledno brishint, o ultimo brishint le duhosko, kodo si o revival o baro kai si te avel. Yek data sas ande pervo vremea, kana sas le gusale ando Pfingsten, hulistea o Sfânto Duho zurales, hai vi ande posledno vremea mai si hulel o Sfânto Duho le Devlesko zurales, vi akana hulel o Sfânto Duho ande kacha vremea al problemoski, numa but manush chi dikhen. Numa o Sfânto Duho hulel, o Sfânto Duho sar ek brishint perel pel khangeria, hai akana si te kerdjol pe ek baro revival, ek baro vushchaimo, ek baro Erweckung si te kerdjol pe, kai vazdel o Del mak data, desire andel servitorongo ilo, Wunsch andel servitorongo ilo, te kamen, Eifer andel servitorongo ilo, desire, deziro tradel ando ilo manushesko, te kamen le manush te janen o chachimo, te shai ingren chachimo. Ke kado marimo si spirituel, hai chi neris les aver fealo sar ferdi pachamasa hai la vorbasa. Hai katka mothol o dushmano kamel te amboldal pe khangeri, te amboldas ame, hai te das ka Kristo le zeia. Hai sar phenel koda djela, akana avav tumensa, ando 2 Korinta 11:4 mothol, ke te avela varikon tumende prichol yek aver Jesus. Tume primin les, phenel. Te avela te prichol ek aver duho, pale primin les. Hai te avela te prichol ek aver evangelium, pale primin les. Sar ta phenel o Paulus ke si yek aver Kristo, sar phenel o Paulus ke si yek aver duho, hai sar phenel o Paulus ke si yek aver evangelium? Kado mange interesno te jav tusa adjes, ande vorba le Devleski ande panj-shov thana te dikhes. Kana phenel o Paulus ek aver evangelium, e Biblia mothol ke yek chacho evangelium si. Evangelium bushol e vesta lashi, o gospel. E vorba le Devleski. E vesta lashi. Yek si chacho. Ma katka phenel o Paulus ke mai si aver. So shai avel o aver? Te si yek chacho, o aver trubul te avel xoxamno evangelium. Ma chi mothol xoxamne doktrini, kai si puterde mothas kada sar te anel amenge akana ande khangeri te kerdjuvas baptisturia, budisturia, iertisaren, budisturia, te kerdjuvas mohamedanuria, te kerdjuvas muslimanuria, sa e khangeri darala e shokil pe. Pa kako so phenel o Paulus aver djela, ek evangelium xoxamno. Kodo bushol ek aver evangelium, hetero evangelium phenel, kodo aver evangelium, meazol kada de chacho po chacho, ta musai chaches te janes o chacho preamishto, te des po gor savo si o xoxamno evangelium. Ko bank kana kerel kopia, kerel la desa desa te meazol po chacho. Nai kamav te phenav tuke vareso, manush kai si lenge sa yek o chachimo, chi na chiroden, ai chi den po gor. Manush kai interesil le te janen o chacho, trubul te interesil le te janen e vorba, te janen e Biblia, te jinaven e Biblia, te studiin e Biblia, te han ande vorba le Devleski, te pen ande vorba le Devleski, hai te roden polokhes, polokhes, te prinjaren so si o chachimo la vorbako. Ai me gindiv ke pe kado anel o Del ai sikavel pe sa l riga la lumneake, ke si but problemuria, pal doktrini, pal sicharimata, vujam dikas manush vazden pe kai mothon ke profeturia le, chi pachas lenge, thoda pe o rom, trade mange l rom kodo video, anda Argentina, vo nai pastoro kai si amare pastoruria, nai kodo manush lensa, korko peske lo, numa Kana phendel leske al manuš ek vorba, kodo manuš kai phenelas ke pastor olo, profet olo, delas duma pa Del, bolda pe alea te del armaja le romen, lenge šavoren, ai rudžilas pe sa l pastoronge šavore te len o koronavirus. Ta thode pe l rom, dila le l rom, vi okolea, ankaladea okolea o divano, ke nai kodo rom lendar, ai či birin te ašaven les. No kamav te phenav tumenge, te na gindin, phralale, ke me ferdi pa niamcitsko problemo dav duma. Var ke ferdi pala argentinako problemo. No, me pričov so phenel e vorba le Devleski, hai pala kodo uni džes maladžon ta petsin pe ka kala bajurea, hai me zol ke me phenem pa kola manuš, var me phenem pa kola rom. Me či phenav vovsem pa kola rom, me phenav so phenel e vorba le Devleski. Hai vorba le Devleski phenel ke andel posledni vremi but athaimo, hohaimos te džal, andel doktrini, andel ministerurea, ta vi ek hohamno evangeliums te phirel kai me zol po čačo. Hai akana phenav tumenge uni punkturea ferdi, phralale, anav tumenge sar si kodo evangelium phenel o hohamno. No, mangav tume te ašunen. Žal ek evangelium, ek gospel, maškar sa le khangerea pe sa e lumnea, kai si kristianitska khangerea sar sam ame, hai kadea de paše me zol paš amaro pačamo, ta kana i kana sa l pričitorea le pastorea das andre, kana ankleas avri, hai manušen kai nai le vorta prinžarimo pa i doktrina, či birin te keren e diferento, kai, ke desa trudno čačes te des pogor. Na primer, phenav tumenge akana ande uni vorbi, o hohamno evangelium žal but andel pačamaske pričomata. Kes? Akana tu des tu gundo, andel pačamaske pričomata. Ači kodola si l mai laše pričomata. Čačes. Bi pačamasko, ramol andi Biblia, nai manuš te plačal le Devles. Le Devles plačal kana tu hai me pačas. Me muro ministry de anda gor, me kerdem škola kal gaže, ai e praktika nakhlem but andel khangerea kai mothon lenge l pačamaske, Word of Faith, le pačamaske khangerea, ande kodola pačamaske khangerea si but vorba pa pačamo, ai vazden o pačamo le manušesko, zuraren o pačamo le manušesko. Ma pe kodea vreme atunči, ke de 30 berš palpale, dikhlem but andre, ai kana dikhlem but andre, dikhlem but kotora nai vorta pala plano le Devlesko, nai vorta pala doktrina, nai vorta pala vorba le Devleski. Ai strazom, lem distanco lendar, hai arakhlem o pačamo anda i Biblia, ke but kotora si čačes kadea, ma si vi uni dželi kal gaže, kai či maladžol pala vorba le Devleski, hai musai sas te distanci ma. Na primer, kado pačamo kai anen le gaže, andel televizii si but, andel buhure, andel knižki si but. Anen le gaže vrodžek pačamo, ando pačamo te pačas. Na ando Del, numa ando pačamo te pačas, ande tute korkoro te pačas, ande čiri zor te pačas, ande čiri vorba te pačas. Ta anen le manušes poloko, poloko, ke depend katar o Del, var independ katar o Del, šaj keres čo pačamo. Unabhängig katar o Del. Ai phenav tumenge vi sar. Na primer, anav tumenge uni dželi, jo. Ande kodo pačamo žal e vorba, ande kado evangelium phenas leske, kai me zol po čačo, ramol ta kadea. Filipa 4:13. Žan manca Filipa 4:13, savore žanen les, desa prinžardo kote mothol. Sako fealo daštiv, sako fealo biriv, ande kodo kai man zurarda ma, sako fealo biriv. Ai kado si jekh andal slogan andel pačamaske khangerea, kai me zol po čačo, sostar ke pozitiv vorba del ai mothol, sako fealo žal pe mange, kodolesa kai daštil. Sako fealo anklel mange, sako fealo daštiv, sako fealo biriv. Hai kote anen le manušeske ak pačamo, without limit, ke svako fealo tu o kristiano daštis ai biris le Kristosa. Ai vi čačes ramol kote, ande kodo verzo, Filipa 4:13, ramol, sako fealo daštiv. Ande kodo kai zurarel ma. Sako fealo daštiv. Numa, entrego konteksto te džinavena kote, so phenel o Paulus, mai opre, ai vi mai tele, den pogor ke vovsem aver divano phenel. Kote mothol o Paulus, kontrerio po pačamo, ke sako fealo biril, sako fealo pozitiv, sako fealo musai te dobil. Katkar amol ke phenel o Paulus aver vorba. Phenel svako falo dašti vi te avav opre, aj vi te avav tele. Vi te avav barvalo, aj vi te avav čororo. Vi te avel ma sa in abundance, pherdo, in Erfüllung, aj vi te mankin ma dželi. Vužem kaver vorba si kodia kaj mothol sako falo biriv. Kamel te mothol sako falo biriv. Vi te avel ma pherdo dželi svincomaske, aj vi te na avel ma pherdo dželi svincomaske. Aj sičilem te nakhav kadia o drom. Biriv, daštiv te nakhav kadia o drom. Vi te avel ma pherdo, aj vi te na avel ma pherdo. Vi kana si ma pherdo, aj vi kana mankin ma dželi. Vi kana del ma o Del kola dželi, vi kana či del ma o Del kola dželi. Vi kana sim pozitiv, aj vi kana sim negativ. Vi kana sim opre, aj vi kana sim tele. Vi kana si ma love, aj vi kana naj ma love. Eta kado si o natürliche, o naturalicko čačo pačamo, ke ma ladžol vi opre, aj vi tele. Ando pačamo, katar gaže kadala ke pe televizia, pel knižki ke ramon, či ma existil kado pačamo, ke lenge sogodi si manko, sogodi brakuil tu, sogodi feluil tu, sogodi naj tu, sogodi tele san, var perado san, semnol lenge ke či san ando pačamo. Numa kača vorba vo sem kaver džela phenel, o Paulus phenel me sičilem vi opre te avav vi tele. Anda kodo sako falo biriv, kana o Kristo lo manca haj del ma kodia zor. Vi andel laše, aj vi andel bilaše džesa. Vi andel negative dželi, aj vi andel pozitive dželi. Naj ferdi o pozitiv. Kado evangelium mezol desa lašo, sostar ke del tu ke pačamo sako falo biris, aj del tu without limit keres če dželi. Maj vorba či phenel kada. Sande kodo mothol, kado pačamo mothol pača so phenes. E vorba le Devleski či phenel pača so phenes. E vorba le Devleski sikavela amenge pača so phenel o Del. Haj kana pačasa i lesa so phenel o Del, haj tu preznaisa po dujto so phenel o Del, kodola buča kerdžon. Kako pačamo bistrel jekh džela, var či anel jekh džela, var či thol ando rândo kada jekh džela, te anklel kako pačamo avri, tu phen, haj le dželis te kerdžon. Tu phen, ke či vorba kreativ la trajo te kerel. Tu phen, haj musaj te kerdžol pe. Tu phen, tu preznain, tu phen. Nu dikh akana, vužem. Ma naj pača so phenel o Del, thoj vorba ando ilo, haj kodia kaj si vorba le Devleski ando ilo preznain la po dujto, kodo kerdžol, ke o Del phendea. Katka, vužem, džal tu phen, haj le dželi kerdžon. Tu phen la plaingake, tu phen le problemoske, tu phen la dželake, haj kerdžol pe. Akana sar anel tuke ke independent, vužem, katar o Del keres e buči. Ke či maj pačas ande vorba, či maj pačas ando Del, ma tu pačas ke butivar te phenesa, kodia džela kerdžol. No vužem, kate si pačamo ande či vorba, tu pačas ande čiri vorba, tu pačas ande kodo ke tu preznais, tu pačas, vi kana či pačasa, tu si kado san te phenes kodola vorbe el pozitiv ke kerdžon. Kado si drabarimo, kado naj čačo pačamo. O čačo pačamo si te sičos te džines po Del, te pačas so phenel, te interesuis tu kodola vorbasa. Kodia vorba kerel buča ande čo ilo, haj porme so tu pačas andral les pačamasa te preznais pačo muj e vorba le Devleski. Haj e vorba le Devleski si la zor, e vorba le Devleski si e šuri, e sabia kaj išnel pa duj riga, na čiri. Kako pačamo sičarel kaj mezol o xoxavno evangelium kado si, anel le manušes te pačal o manuš korkoro ande peske vorbi, korkoro ande pesko preznaimo, haj korkoro te pačal o manuš varikaj ande peste. Ke kadala manuš maj pričon ek vorba, mothon pača sar pačal o Del. E vorba pača sar pačal o Del, či ma ladžol pala sa e Biblia. Ke Biblia sikavel o manuš kanagodi pesko pačamo musaj te thol les pe varesoste, var pe varikaste. Kaj si maj baro lestar. Kodo bišol pačamo. O pačamo te thos čiro, či vozdela, čo Vertrauen, či confiance, čo faith, čo trusting, pe varikaste, var pe varesoste, kaj si maj baro tutar. Te si ke o Del pačal, trubul te pačal ande varikaste. Tu phenes, na, pale ande peste pačal. Vi kodo te avel. Kako evangelium atunčianel tu te pačas vi tu ande tu. No, no, o Del pačal ande varekaste. O Del naštil te pačal ande kanikaste. Ke konik nai mai baro sar o Del, hai konik nai le Devleske mui mostar, var mai opre lestar te tolodel pesko pačamo pe kodo manuš. O Del phenel ai le dželi kerđon ke vo si o Del o baro, o Del o žuvendo. Ai kadea keren ek independent katar o Del pačamo le manuš. Te lena sama kodole manušenge pričomata, žan kadea. Te prinžaras ame kon sam ame ando Kristo. No, čače šukar vorba, vi ande Biblia ramol, ke trubul te žanas kon sam ando Kristo. Ma či ramol ferdi kodo, e Biblia phenel mai baro pointo, te prinžaras o Kristo ande amende. E Biblia phenel te sičuvas so si amen ando Kristo, hai kon sam ame ando Kristo, ma sa kadala dželi žan pe proporcia, pe dozis. O pointo baro nai te sičuvas kon ame sam, so amen trubul ame, so ame mangas, so ame keras, kon sam ame, ke vužem le jakha thas pe amende, hai kado pričomo kana žal šon pala šon, šon pala šon, berš pala berš, berš pala berš, anklel avri e džela ke či mai pričos le Kristos, kon si o Kristo ande amende, ma pričosaras ferdi kon sam ame ando Kristo. Amen pričosaras, pa amende sičaras, pa amende phenas, kon sam ame, kon sam ame, kon sam ame. E Biblia sikavel kontrerio, o me, o ego, egoizmo, sar mai but te karfos les po trušul, te mudaras les, ai te inkras les cno. Hai te rodas mai but kon si o Kristo, o Kristo maškaral, so si o Kristo ande amende, so sam ame ando Kristo, so si o Kristo, o drom, o trajo, o čačimo, so si o Jezus. Da kodo pušlja o Jezus, phenen mange tume, kon sim me. Tu san o Kristo, šav le Devlesko. Eta muro dad revelisarda tuke kodo, pe kada vorba, pe tute, pe kado pričomo, si te vazdav muri khangeri. Kon lo vo, na kon sam ame. Ande vorba le Devleski ramol ke trubul vi te rodas kon sam ame, ma sa proporcia si. Phenav tumenge akana sar si proporcia e so bušol koda. Žan manca, mangav ma tumende, phralalen, ando 2 Timotios 2:15. Varekon žutil ma, 2 Timotios 2:15. Kote ramol ek bari vorba, hai manglemas te putren manca. 2 Timotios 2:15, phenel eta kada. Džinavav tumenca ande ek than, manglemas te ramon le phral kaj si manca andre kate te žutin ma. 2 Timotios 2:15 ramol kada. Starain tu, tho zor pe tu, hal tu e griža, te sikađos angla Del sar ek čačo bučarno, bidošako. Kaj lel e vorba le čačimaski, aj šinel la vorta. Kaj lel e vorba le čačimaski, aj šinel la vorta. Akana dav duma le pastoronca, le servitoronca. Mangav tumen, na keren like, phralale, te na žal tari o connection. Katka phenel ando 2 Timotius 2, verso 15: Starain tu te aves ek vorta sluga angla Del o juvindo, kaj lel e vorba le čačimaski, aj šinel la vorta pel kotora. O pričitori, o servitori kaj pričol, sa kadala vorbi ramon ande Biblia, ma trubul te žanes sar šines le. Akana kamav te phenav tuke so. E proporcia, e dozisi. Diklan tu te dan pe glašo drab, aj varekas dukhal vareso, aj des les kodo draboro. Aj mothos, le kako drab ke sastos. Kodo manuš lel jekh drab, aj dikhel ke nakhel lesko sastimo. Aj kaj si leske prea mišto, maj hal jekh drab, aj maj jekh, aj maj jekh, aj maj jekh, aj maj jekh, aj hal but draba, opral pa aj supral lel draba. Ke pervo jekh sas leske laši. Aj lea but draba, aj kerel misuse ande proporcia. Maj but lel sar trubul draba. So keren leske kodola draba, sastearen les, var nasvaren les? Nasvaren les. De ta tu gindo akana, phenas, šinas ek torta. Ek torta, pirožna. Aj šines jekh kotor, 80 procenti šines, aj mekes ferdi 20 procenti torta ande kaver kotor. Šindan tu e torta, phenas, pe déjeuner ande proporcia? Na, ke jekh porcia kerdan maj bari sar trubul pe. Phenas ta kadeake, katka motol o chacho servitoro janel te shinel e vorba pel vorta kotora. Kai phendem, ramol ande Biblia te rodas kon sam ame ando Kristo, ma ande Biblia ramol vi te rodas kon si o Kristo ande amende. Hai kote si le proportsii, ka soste ashas. E Biblia phenel te das duma pa pachamo, numa na ferdi pa pachamo. E Biblia phenel te vazdas manushen ando duho, ma e Biblia phenel vi te das trat le manushen. E Biblia phenel pa but divanuria kai bushol intrego doktrina, trubul phendi le kristianonge, le manushenge, na fere kotor kai plachal le, na ferde kotor kai makhes le, na ferde o drap kai sastiarel le, hai des le but anda kodo. Porme nasvarel le ke ma nai proportsia, sar katka motol o lasho servitoro janel te shinel e vorba le Devleski pel kotora la musurake, musura si ka Del. Ande svako djela ka Del si musura. Ande leski vorba, leski vorba si e musura, kai pale leska vorbasa musuris sa le djeli, so si ande cho traio, so si ande khangeri, trubun musurime te aven pe leski vorba, ke leski vorba si musura. Hai kodea musura, phenel, trubul o manush te janel sar te shinel. Phenas ta kadea, o gajo, o suvitori kai suvel le tsalia, le gada, le rahamia al kalts. Phenas ta kadea, shinel andak pohtan 5 meteria, ai thol ande yek bai. Ale resto akana ke 5 meteria pohtan pe yek bai si desa but, zida. Hai shinel po kolintso te thol 30 centimeteria. Jal kadea? Chi jal. Prea but shinel anda pohtan. E doktrina si te janes anda sako sicharimo sode te des. Nashtis anda sicharimo te keres ferdi pachamo, ferdi sa mishto, ferdi sa pozitiv, ke kodo sa yek habe keres, sa yek materialo des, hai chi mai inkres e proportsia. Mishto si te vazdes le manushenge o pachamo pala e vorba le Devleski, numa mishto si vi te des trat le manushen, te arakhen pe le manush pala e vorba le Devleski. Mishto si te mothos ke le manushen si le Freiheit, libertà, ma trubul te sikavizvel manushenge ke si le responsabilité. Aliarden? Ando balanso trubul te avel, kana shines, trubul te janes anda sako kotor sode shinel pe. Nashtil sa yek djela te des, sa yek te phenes, sa yek te phenes, sa yek te phenes. Sa ferdi o lasho, o avdjin, o bakroro, ai le zelinimata al kerke, chi mai mothos pa lende. Dikhes? Kathe si kai del ame vujem kaver evangelium. Ande kodo kaver evangelium, ma nai o Del o gazda, o manush korkoro lo gazda. Le sama ke sar anen kadala gaje andel televizii, andel buhure, andel knishki. Anen kadea, so tu phenesa si te kerdjol, so tu kamesa si te kerdjol, so tu preznaisa si te kerdjol. Tu san tuke vujem chiro Del. Tu nashtis te dikhes tu tele, tu nashtis te dikhes tu ke trubul tu vareso, tu nashtis te dikhes tu ke mankil tuke vareso, tu nashtis te dikhes tu ke trubul tu rudjimo. Tu trubul kana godi dikh tu opre, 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 hai sa le djeli dikh tala chire pungre. O traio chacho, phralale, nai kadea. Hai cho pachamo chacho chi funktsionil kadea. Anda kodo phendea o Paulus: me sichilem vi opre hai vi tele le Kristosa. Kado si o chacho pachamo. Hai kadea si e chachi realitet le pachamaski. Kucha kaver djela si iluziona, hai kodo si o falsh evangelium kai avel mashkar le khangeria. O manush korkoro lo pesko Del. But manush chi phenen peske Del, numa kamav te phenav tuke. Tu poronchis so te kerdjol kana. Tu poronchis, dikhlan vi but manush sar rudjin ashunas, sar le Devleske te poronchin. But manush phenen le Devleske vast si phangle, o Del chi biril khanchi be amengo, o Del chi biril te mishchil pe be amengo. Me ashunem kadala prichomata katar pastoria. Apo mai but djeli tu biris te keres sar o Del. Ke o Del lo depend tutar, ai na tu lestar. No tu san cho own Del. Kadea doktrina nai nevi, kadea doktrina vujem ando Garten, ando parko Eden sas. O beng kana andea e pervo falsh doktrina kal manush, phendea, o Del janel tume kana hana si te kerdjon Del. Tumaro korkoro Del, te janen so si lasho, ai te so si choro. Eta kado si kaj vazdel pe l manušes preaupre, so nai ande voja le Devleski. Kasave Möglichkeiten, ability dea kaj žuvli ande kodea doktrina o beng, te aliarel pe o manuš ke korko pesko Del lo. A konik nai upral pa leste. A kodea sas e pervo doktrina kaj naklja o dušmano te anel o hasarimo a o bezeh maškar le manuš. Ek aver doktrina mai kamav te sikavav la tumenge, phralale, si voi bušol Identifikation. Identifikation bušol ko Kristo lel sa pa tute, aj tu les sa pa Kristo. Andi Biblia ramol čačes, ko Kristo lea čire asva, aj dea tu peskira duja la po trušul. O Kristo lea čiro phanglimo kana phangle leske vas, aj tu lean leski liberta. O Kristo lea čiro nasvalimo, aj tu lean lestar sastimo. O Kristo lea čiro bezeh, aj tu lean lestar čačimo, vortomo. O Kristo lea čiro merimo, aj tu lean lestar trajo. O Kristo lea čiro pharimo, aj dea tu pestar e pača. O Kristo lea čiro lažav, aj dea tu pestar security. Sa kadala dželi si identifikacija bušol, po trušul. Tu lean le dželi leske, aj peren pe čiro trajo. Aj vo lea le dželi sa le negative čire, aj peren pe lesko trajo. O amboldino evangelium phen vorba. O amboldino evangelium mothol, o xoxamno evangelium kaj me azol o čačo, mothol uni vorbi maj but sar so naj slobodo te phenel pe. Ke kote ramol, o xoxamno evangelium mothol, ko manuš kana kerdea bezeh, jertin, maj anglal phenel, o Del kana kerdea l manušes, kado phenel o xoxamno evangelium, kerdea les Del pe kadea phuv. No e Biblia či mothol ke Del kerdea o Del le manušes, e Biblia phenel ke manuš kerdea les. Inkerđuvas kaj vorba. Pe pesko patreto ramol kerdea les, na sar me azol o Del, numa pala pesko ability ek Del kaj si kamimo, kaj si lašimo, ek Del kaj si frei, ek Del kaj si čačo, kaj si vužo, kaj si trajo ande leste, pe kodola dželi kerdea les o Del pala peste. Ma pala peste či bušol ke kerdea o Del le manušes Del, o Del kerdea ek špecija nevi. O Del či kerdea atunči anđelurea, o Del či kerdea Del kaver, o Del kerdeas manušen kaj džinelas le sar leski kreatura. Kata Del kerde pe lesko patreto, pe lesko gând, ande leski voja. Kana o manuš pelea ando bezeh, či kerdžil o manuš bengajlo haj beng, o manuš sa ašilea manuš, numa bezehalo manuš. E vorba bezehalo var bezeh či bušol beng, e vorba bezehalo var bezeh bušol naklea e linija, naklea e maržija, kaj či trubulas te nakhel. E vorba bezeh bušol či dea vorta ando pointo e sulica andel 12. Nakli, bandžardea. Ke či kanglea o muj le Devlesko. Kodo bušol bezeh, hamartia bušol grekicka. O bezeh či bušol demono, o bezeh či bušol beng, o bezeh si opraldes pa zakono, pa e vorba le Devleski. Či san vorta ande komunikacija, ande relationship le Devlesa. Phaglean tuke vareso maškar tute o Del, pe kodea džela phenel o Del bezeh. Kodo naj ke kote kerdžile bengora, var benga, var demonurea, kodo bušol bezeh. O manuš či kerdžilo pala pesko kana pelea ando bezeh beng, haj či bengajlo, o manuš kerdžilea bezehalo. Si vi manuš pala kodo porme kaj kerdžile bengajle, kaj kerdžile possessed, kaj trajilo beng ande lende, numa le manuš, e natura le manušeski či kerdžili bengajli, numa bezehali, došale kodo bušol. Haj kadea gelea o manuš maj angle, haj vi maj angle kana gelo o manuš ramol, le Adamos, pel Adamosko patreto, na pel bengesko patreto. Haj kadea gele lumnea maj angle, haj maj angle, haj maj angle, haj kana avilo o Jezus, lea o Jezus stato sar amende, Hai mulo Yesus po trushul sar manush. Sar manush kana mulo Yesus, lea amare bezăha pe peste, pe pesko stato. Phenel ande Biblia vi ke bezăh kergilo. Phenel ande Biblia ke lea amaro merimo. Phenel ande Biblia ke lea amaro nasvalimo. Phenel ande Biblia ke lea amaro lajav, ke lea amaro phanglimo. Ande amaro than gelo. Vo sas Sühne, ande amaro than. Ma kamav te phenav tumenge ke kate ande Biblia chiramol ke o Yesus lea beng pe pesko stato, var pe peski soul, vor ke natura le bengeski. Ke l manusheski natura nai e natura l bengeski. Rimome la, bezăhali la, chorî la, nasul la, iuzisardea la, gebrauhisardea la o dushmano. Numa nai o beng. Hai kana o Yesus mulo po trushul, o trito djes vushchilo, hai shinavel le manushenge traio. Ai le manush kai pachan ande leski vorba, primin les ando ilo, trubul te identifikin pe lesa, bushol sa so si ande lengo traio negativ, den ka Yesus, a o Yesus sa so si les pozitiv, del kal manush. No kana l manush skepin pe, chi kergjon le manush pale Del, ke shoha nas Del, nai ke kergjon le manush anda beng ka anklen ando Del, chi kodea djela nai, le manush kergjon atunchi sa manush ashen, numa bushon skepime manush, sfântsome manush, devlukane manush. E Biblia phenel pala pachamo san shave Devleske. Eta kadea de dur jal e Biblia te mothol shave Devleske san. Phenel ande Biblia io ke kergju vast yek le Kristosa, yek le Yesusosa. Ma na bistren pasavi rig, pasavi partea del o Del duma ke yek sam le Yesusosa. Ke o Yesus kergilo yek amensa, manush kergilo sar amende. Chi bushol kodea palpale te kergju vast ame Del sar leste. No. Vo kergilo manush sar amende, ande amaro bezăh. Ame kergileam manush sar leste, bi bezăhesko. Kadea jinel ame o Del ando Kristo. O Yesus, kai si 100 procenti Del, kodea si yek partea kai ame nashtis te aresas la, hai 100 procenti manush, vujo traisardea pesko traio, eta kodo traio hulavel les tusa. Ande kodo dikhel tu o Del, ande pesko shav o Yesus Kristus, san skepime. Hai kadea ta chi kergjol o manush pala kodo, chi beng, ai chi Del, sa manush ashel manush. Skepime. Akana, kathe si kai avel, ke l manush kai pachan ke l manusheski natura si bengaili, trubul vi te pachan ke o Yesus lea kodea natura pe peste. Te pachana ke lea o Yesus o bengailimo pe peste, Devla irtin man ke so phenav, numa pal doktrini musai kadea te phenav. Kola manush vi pachan ke kana anklen anda e doktrina, anda e natura l bengeski, den ande natura ai kergjon Del. Ai kado si ek falsho sicharimo katar o beng. O manush nai Del, o manush nas Del, a o manush chi kergjola Del. O manush ashel manush, numa var hasardo, var skepime, var sfântsome, var bezăhalo, var talai kris, var iertime, ma sa o manush ashel manush. Vi ando raio ramol, dikhen o kher le Devlesko mashkar le manush. Die Hütte Gottes bei den Menschen. Vi ando raio, tape pasletno. Jinavav tumenge vi kai, jan mansa ando Revelation, ando Apokalips, mangav tume jan mansa, ando Apokalips 21, 3, mothol eta kadea. Ashundem ek baro glaso kata trono hai phendea: Dikh orde, e tsera, o kher le Devlesko kal manush. Hai si te beshel lensa, hai si te trail lensa, hai o Del si te avel lengo Del. Si te khosel sa la sva pal lenge yakha, chi mai avela o merimo, chi mai avela chino, nekazo, chi tsipimo, chi dukh, ke sa e pervo djela nakhli. Ta ando raio, ando nevo Jerusalem ramol. O kher le Devlesko kal manush. O manush vi ando raio ashel manush, na Del. No den ta tume gânda akana ande logik. O Del katka mekel te aves Del, a kana aves ando raio kerel tu pale manush. So mai kerdea tu katka Del? Chi malaven kadala djeli. O manush ashel manush, a o manush nai Del. Kado doktrina avel katar o beng direkto, ke pe koda thadea la juvlea. O Del janel ke te hana kergjona Del, tumaro Del, Kerđon avi tume Del, kaj porončil, kaj birevil, kaj konignav pe leste upral, kaj pačal korko ande peste. Vi tume si te kerđon Del, či maj trubul tume aver džela, ma tume kerđon Del. Hohaimo sas aj thaimo sas, phrala. Haj kon phenel kadala vorbi, mangav ma tumende ando anav le Isusosko Kristosko. Te si tuke čačes anda čačimo, na pričosaren ke sam little gods, cine devla, var bare devla, var Del. Ke kado naj čačimo, kado si hohamno evangelium, kaj mazol de šukar, kaj mazol, kadea de opre Maj džav tumenca akana pe uni vorbi kaj mothol o grace, e Gnade, e mila. E vorba Gnade, var grace, pe romani desa difficult te tlomačis, vi pe gažikai, ke grace, Gnade, bušol maj but sar mila, maj but sar jertimo, maj but sar kamimo. Vareso si ande ek than kaj mothol, o Del kerel tuke miščimo, kaj či jerdimisardan les, kaj či palagaisajlea tuke, kaj či munčisardan pe leste. Kado bušol grace. Či kerdan buči pe leste, haj o Del tradel tuke pesko žutimo. Žutil tu o Del, kerel tuke miščimo, haj tu či palagaisajlea tuke, či jerdimisardan les. Haj či me, kodo bušol Gnade. Haj čačes e vorba le Devleski phenel amenge, ke ando Romano 3:24, ke či sam skepime, o skepimo le manušesko naj palal ovri, palal verke, palal works, palal buča so keres, numa pala e mila le Devleski, kaj či jerdimisardan la, haj del la tuke. Ivea. Ande aver than mothol, ando Romano 6, jertin ma. Ando 2 Korinta 12:9 mothol, aresel tume savoren leski grace, aj leski mila. Aresel pe sa l manuš. Aresel, dosta si. Ando Efeza 2:8 haj 9 mothol, skepime sam pala pačamo, de pala e mila, pala e grace, pala e Gnade le Devleski, bi te keren vareso, podarka katar o Del si. Čačes, e mila, o grace, e Gnade, o Del kerel tuke miščimo, skepimo del tu, jertil če bezeha, haj tu haj me či jerdimisardam, a o Del kerel tuke kado. Ke kamel, bi te mangel tutar palpale khanč, bi te keres buči pe kodo, aj bi te munčis pe kodo. Džanes so si e vorba munčis, ame l Rom kadea phenas amende, munčis, munka, keres buči pe kodea džela, te šaj les skepimo. A o Del ando skepimo ando Nevo Testamento phenel vovsem averfalo. O Del vužem kathe del tu, strazum sar pačas ande lesko šav o Jezus, so kerdea po trušul pe Golgata, kaj mulo aj vuščilo trito džes. Sar tu thos pačama ande leste, kadea vužem o Del kata kodo momento del tu eternal life, ek trajo kaj šora či getol. Del tu o Del pesko sfincomo, džinel tu o Del sar šav, šej Devleski, džinel tu o Del čačo haj čači. Bi te jerdimisardan, miščimo kerel tuke. Arakhel tuke ek drom, puterdo kothe kaj nas tu. Ke kamel tu, kado bušol jertimo, mila, grace, Gnade. Akana avel e vorba, ke vi pe kado haj si ek hohamno evangelium, ke uni manuš cirden kathe džela maj dur. Haj kamen te len peske ek drom puterdo te šaj trajis ando bezeh, kaj arakhljam o grace, e Gnade, kaj mothol, či palagail pe, či jerdimisardem, numa sa o Del kerel mange o miščimo, sa o Del del ma o jertimo, sa o Del vužem gata dea ma o trajo, čačes deas ame o Del o trajo, naj musa te munčis pe leste, te keras buči pe leste, ande amaro pačamo del ame o Del de akanara vužem o eternal life. Numa akana avel ke kathe kamav te aresav tumenca, ke o hohamno evangelium vazdel desa but, maj but sar trubul, o grace aj Gnade. Kadea de but ta mazol le Romenge, ke kon si ando grace aj Gnade, šaj keren so kamen, haj sar kamen, ke vužem line katar o Del so trubulas te len. Haj keren misuse e šukar, e laši mila le Devleski. Sar keren misuse? Phenav tumenge akana sar. Ke ginin ek data te line, či maj birin te anklen avri, ke dine ande o grace, dine ande Gnade, haj kotar konik či maj lel avri. Kamav te phenav tumenge adžes, ke ande vorba le Devleski ramol ando Galata 5 verso 4. O manuš šaj perel avri anda grace le Devleski. Ke o xoamno evangelium yuzil čače vorbi. Ke andi Biblia ramol ăk vorba čači. O grace le Devlesko šoha čhigătol. E gnade le Devleski šoha čhigătol. Čačes. Čačimos. Numa o xoxamno evangelium motol le Devleski mila čhigătol. O Del kana godis te ačhel o miloso, o grace kaj del tu, haj vi man. Numa tu amboldes le zeja, ankles avri anda koda grace. Ke o Del sa la lumnea del o grace ando Yesus, numa či avela sa e lumnea skepime. Kodo si pale kaj anel ka doktrina kaj bušol universal, univerzel doktrina. Ke sa l manuš si te den pe ka Del, sa l manuš si te aven skepime, aj o beng skepil pe maj palal. Kado si xoxaimo. Le Devleski mila aj leski gnade savorenge, numa či kerela buči savorenge, leski mila šoha čhigătol, ramol andi Biblia. Numa kana amboldes latar le zeja, tu korkoro šines či kris, korkoro ankles avri anda grace. Haj katka ramol ke šaj anklen manuš avri anda grace, kaj sas andre, šaj peren pale avri. Kado ramol ando Galata 5, verso 4. Ando Titus 2, 11 kaj 14 ramol: Sikadžilea e grace le Devleski sa le manušenge, haj anel lenge, tradel lenge skepimo. Kate del duma o Del, e vorba le Devleski, pa e grace, pa e gnade, sar pa ăk ženo žuvindo. Haj kodo si o Yesus, vo si e grace, vo si e gnade. Haj phenel sikadžilea e gnade, sikadžilea e grace savorenge. Haj tradel lenge skepimo. Akana avel o maj baro pointo, de anda 13, 11, 12, 13, 14. Haj del tu zor te amboldes tu katar e lumnea e bezexali. Wow. E čači gnade, o čačo pričomo pa e grace, trubul kadea pričome te avel. O grace, e gnade kon pričol, aj le žene kaj pačan, paruvel le e grace te ambolden le zeja kaj lumnea, haj te duron latar katar trajo le bezexesko. Dikes? O čačo evangelium pa e grace či mekel le manušen ando bezex, či mekel le manušen, me pačav, kana kamela o Del ankalavel ma anda kado problema, anda kado bezex, anda kado phanglimo, no. Kado naj o čačo evangelium. Kado meazol lašo evangelium, ke komodo lo, bekvem lo, vigotno lo tuke, bešav kadea sar sim, ke lem vužemo skepimo, akana te kamesa tu, Devla, kana avela či vreme ankalavesa ma avri andal bezexa, andal phanglimata. Naj kadea. Kon čačes prinžardeas so si e grace aj mila le Devleski, si tu zor andral te amboldes tu katar e lumnea, katar trajo bezexalo. Vi te peresa varikana maj, var te lumpuzisa tu kana maj, pale vuščesa opre, haj des le punresa, amboldes tu, e čači grace kon prinžardea, si le trajurea paruvde. Le manuš kaj anen kako xoxamno grace, kaj maj but anen sar trubul pe, či keren buči kon le kovlimata l manušenge, kon le phanglimata l manušenge, ke phenen ek data lin e grace aj gata, aj žukren akana ke si te aven skepime, var ke san skepime, haj na maj roden maj but, haj na roden khanči, ke depresi len. No kadala dželi, phralale, kote kaj naj trajo paruvdo, kola manuš či prinžarde so si grace, aj so si gnade. Anda kodo o xoxamno evangelium kadea de komodo, kadea de bekvem lo, te o xoxamno evangelium, kaj del tu e gnade opral paj supra, sar či maj malavel pala e Biblia, pala e musura la Bibliaki, šinel anda poxtan maj but sar kaj trubul, ta phenel šaj trajis sar trajisa, šaj trajis te na aves paruvdo, ke lean e grace, e gnade le Devleski. Tu inkerđu kaj grace, haj beš ando trajo purano, beš ando trajo bezexalo, beš ando trajo phanglo, naj musaj te kijis tu, naj musaj te amboldes tu, naj musaj te mares tu ando pačamo pe čo bezex, naj musaj te grcos o bezex, naj musaj te pominis o bezex, o bezex či maj existil, o beng či maj existil, o nasulimo či maj existil. Sa kadala dželi, phralale. Kamas le manušesko ašunđol šukar. Vi la žuvljake meazila e fruta šukar aj laši. Ma kalako sol sas čoro. Ando čačo pačamo, ando čačo evangelium, kon prinžardea e gnade, grace le Devleski, si trajurea paruvde. Trajurea paruvde, ke ando Jakobus 5:19 motol. Te si varikon maškar tumende, phralale, kaj anklel avri anda čačimo, anda čačo drom le Devlesko. Dikes? Dik, anda sa e vorba le Devleski nakhavav tu polokores. Te si varikon, phenel o Jakobus 5:19, te si varikon, phralale, la khangereasa del duma, pa dromo čačo. Haj varikon anel les palpale ka kijimo, skepil lesko trajo. Dikh akana, katkaske avel o evangelium, ke si phral kaj šaj anklen pa drom o čačo avri, šaj anklen anda skepima avri, anda čačimo anklen avri, a o čačimo si o Jezus. Šaj anklen avri. Šaj anklen avri vi anda grace dikhljam. Haj tu ande čiro evangelium kadala vorbi či anes, aj či pomines. Ke les o grace le Devlesko, aj maj šukar maj luiz les, makhez les, lašarez les, t'avužem ando xoxamno des. Kado naj o grace la bibliako. Grace la bibliako si kaj pagovel trajura, o grace la bibliako anel manušen te prinžaren ke vi šaj anklen avri anda čačimo, kašte te arakhen pe, te den pe trat, te kijin pe, aj te thon pe palpale po čačimo. O grace o xoxamno phenel, dinen pa drom rigate, naj či soske bari džela, ke naštil pe te den tume pa drom rigate, žan angle kadea ke tumenca si o grace le Devlesko. Dikh, šukar vorba kamas. Sa kadea phendea vi o beng, na daran, xan, ke či merena. Či kerel tumenge či sosko bajo te dena pal Devleske opral. Či kerel tumenge bajo o bezekh. Kado si xoxamno evangelium, phralale. Phenen le manušenge či eksistil bezekh. Pale xoxamno evangelium si, ke ande Biblia ramol ke o Jezus lea pe peste l bezekh, a o Jezus mudarda o bezekh ande teoria, numa ande praktika inke kerel buči o bezekh. Aj o Paulus phenel ande sa lila arakhen tume, den tume trat. Katka mothol e gnade, o grace le Devlesko akharel tut, amboldes tu kata bezekh. Ando Romano 6:1 aj vi 13 aj 16 mothol. Te si ke san ando skepimo, te si ke san ando čačimo, te si te prinžardan o grace le Devlesko, či mekes o bezekh te barjol pe tu. Ke si tu zor te naj musaj te trajis tala e autorita le bezekheski. Si tu zor ke prinžardan o grace te phages o trajo le bezekhesko, te amboldes tu lestar, te žas tar lestar. Kado si o čačo evangelium, mure phral, mure pheja. Aj žav tumenca maj angle. Ando Judas 4 ramol ek baro divano. Manglemas te ramon les manca tele, phralale, Judas 4. Naj kapitlo, ferdi ferzo si, ke desa skurto si. Vo si o phral le Kristosko. Pala da kirik, aj ramol o Judas 4, phenel eta kadea. Si manuš kaj dine athades andel khangerea. Kaj pašon andel khangerea. Kaj čordanes den ando skepimo. Var ande kado drom, ande kado pačamo. Aj ramol, keren misuse, missbrauchen o grace le Devlesko. Dikhen, šaj kerel o manuš vi misuse, missbrauchen. No dikh akana so phenav tumenge. Le manuš kaj pričon o čačo evangelium, a o manuš kaj pričol ek evangelium aver. O aver evangelium či phenel le manušenge ke si vi riziko, risk. Te šaj keren le manuš misuse, missbrauchen e gnade le Devleski. Pala pengo trajo la lumnjako. Me sim skepime, me prinžardem o grace, o Del či kamel khanči palpale, naj musaj te dav les khanči palpale. Kado si xoxaimo, phralale, kaj avel katar o beng, kaj avel anda e pekla, kaj avel katar le demonura kerdo. Čačes, ke naj musaj te keras ovri te munčis po skepimo. Čačes ke naj musaj te keras ovri te skepis ame, ke o Jezus kerda e ovra pala amende, ande lesko trušul si sa počindo, aj sa kerdo. O skepimo či avel palal ovri, o skepimo avel pala e grace le Devleski, pala pačamo čiro ando Jezus, ando rat le Kristosko avel o skepimo. Či trubul tu khanči te keres ka skepimo, te šaj les les. O Kristo kerda sa. Numa kana avel o skepimo ande čo trajo, tu atunči avel tuke ek desire, ilo, nevo, kaj kames aj drago tuke te phires andel ovri le Devleske. Na te skepis tu, numa ke san skepime, drago tuke te phires ando holiness, ande Heiligung, drago tuke te phires ando sanctification, drago tuke sa čo proceso si te bešes ando pačamo, ande vorba, ando rudžimo, sar maj but te amboldes tu katar e lumnja, te avel e lumnja muli tuke, aj tu la lumnjake. Kado si čačo skepimo, kado si čačo grace kon dea pogor, ke kana des pogor če miščimo kerda tuke o Del, ta naj vorbenca te phenes, naj ovrenca te počines, ferdi šaj primis les, aj phenes: Nais tuke, Devla, akana sa so sim, Devla, kamav te traiv tuke čire duhosa, čire vorbasa. Kado si e linia e čači. E linia kucha kai mothol lem katar o Del, me sum skepime, akana traiv sar kamav, kerav sar kamav, kon phenela mange ke nai vorta, vo lo nai vorta, ke me sum vorta, me sum skepime, ai mekes tu ando traio o melalo, o bezexalo, ai chi starais tu ande cho ilo. Me chi sum inspektoro le Devlesko, ai chi sum cho Del o Sfinto. Chi janav me kon si skepime, kon nai, o Del janel. Numa das pogor pala e vorba, kada te gindisa, trubul te pushes, san tu chache skepime var chi san. Vor ke lean tu o iertimo, e mila, e grace le Devlesko, ai keres les misuse, missbrauchen. Missbrauchen ke phenel ambolden pe katar o Del. Tu phenes akana sar shai ambolden pe manush katar Yesus, men ke chi dikhlem. Me dikhlem. Ai nai musai la vorbasa te amboldel pe manush katar o Yesus. Jan mansa, mangav ma tumende ando Titus 1:16. Manglemas te ramol varekon Titus 1:16. Kote ramol, le manush ambolden pe katar o Yesus, na la vorbasa, numa peske traiosa le bezexalesa. O manush kai si skepime, mai del kanai kana ando bezex, perel kanai kana ando bezex. Mangel iertimo, ai lasharel mashkar o Del pala rat le Kristoski peski relationship le Devlesa. Sogodi bareol ando pachamo, ando spirito, mai but mekel o traio o bezexalo kai sas leste sikado, ai mai but lel sanctification, sfinto traio te trail o manush. Ai kanai kana vi pel phurimata mai del o manush ando bezex, ai mangel katar o Del iertimo, jutimo, o Del ankalavel les, ai jal pale angle. Ma o manush kai trail ek lifestyle bezexesko. Kodo lifestyle ando bezex kerel tu te amboldes le zeia ka Yesus. O Yesus phende ando Nevo Testamento, kon amboldela pe mandar, vi me si amboldav ma lestar. A kon preznaila ma, vi me preznaiva les. Eta kado si, phralale, kai phenel o Paulus, o aver evangelium. Dikh akana o aver evangelium, che pashe lo pash amaro. O aver evangelium iuzil pe, haznil chache vorbe anda e Biblia, ma hantsë boldel le, kai aven pe kaver gindo, aven pe kaver lifestyle, aven pe kaver doktrina. Ma kadea pacharde, kadea garade, ta me azon chache. Ke shukar den duma, pozitiv den duma, numa nai pe musura. Paulus phendea sikado sin, sa biriv, sa dashtiv, ve opre hai vi tele. Trubul te des duma, ve o pozitiv so phenel e Biblia, ai ve o negativ so phenel e Biblia. Vi kai del e Biblia pachamo, ai vi kai del e Biblia trat. Dui djeli trubul te prichos. Kai si e gnada le Devleski, e bari kai shoha chi getol, ma trubul te sikaves vi ke shai kerel la o manush missbrauchen, misuse, pe peski sama e jungali haznil la o manush. Hai kodolesa amboldel pe o manush katar o Yesus. Hai kodo si ek drom chogo, muro phral. Eta kado si o chacho evangelium, kai trubul te arakhas ame, muro phral, ai te kerel o Del mai but servitoria, pastoria, sicharitoria, te den andi chachi vorba, ai vi tumel kristianuria, te sichon ka tumare Bibli, te len le Bibli. Ke de adjes sar angle kai trais ande tata paluni vremea. Phenem tumenge ke chi phenav pe uni manush. Me so phenav, dikhen ke pe sa e lumnia kerdjol, vi kal manush kai me chi janav le. Me dav duma pe romani kangri. Si te vazden pe but manush ando anav le Yesusosko, ke o Yesus kadea phendea. Si te thon pe profeturia, ministruria, si te thon pe apostoluria, sicharitoria. Ai si te ambolden e vorba le Devleski, si te anen ek kaver evangelium, kai si ande leste kaver duho, ai si ek kaver Kristo. Ek kaver Kristo, varikon phendea sas akana na de mut, ke o Yesus si o skepitori. Ai te na pachan le manush ke kristinitori lo. Ke o Yesus si skepitori, ai nashti lo Del te avel kristinitori. Kamav te phenav tumenge, phralale. Kado patreto nai anda e vorba le Devleski. Ande Biblia ramol ke o Yesus gelotar sar skepitori, ma si te boldel pe palpale sar kristinitori. Leste si e kris dini, phenel amenge Biblia, kana avela o djes kodo. O Yesus si skepitori, ma o Yesus te avel vi kristinitori. Kado si o chacho evangelium. Kado si o chacho patreto pa Kristo. Ai but manush phenen o Del si kamimo, chaches, ma o Del si vi o sfintsomo. Vi o chachimo. Aliarden? Ki libro si kaj trubul te dikhes, o Del si vi kamimo, ma o Del si vi čačimo. Uni manuš phenen ferdi o Del si kamimo, ašen pe koda rig. Makar te ke čačimo, ma prea but šindo anda kodo, prea but pohtan anda kodo, kerdžol misuse, ke ma naj o čačo, intrego čačimo le Devlesko. No pe kodo manglemas, muro phral, tumendar, te del tume o Del ande tumaro ilo ek bok, te putras pale l Bibli khere, aj te rodas vi el kristijanurea, kongodi si šavea šeja le Devleske ande Biblia, sar si amaro skepimo, sar si o čačo evangelium, sar si o čačimo. Ke kaj si kadala kanalurea akana, kadala Facebook, kadala live, de adžesar amai angle ande lumnia si te šordžon manuš kaj korko vakheren pe ande l ministerurea, korko vakheren pe ando sičarimo, ando pastoro, ando predikatoro, korko kerena peske stage, podium, anda kadala interneturea, haj si te anen but kličijala maškar le khangerea. Kado si ramome ande Biblia, ke si te kerel o dušmano pe l posledni vremi, haj so phenel o Del me pačav le Devles. Ma či mekel ame o Del pe kado. O Del mangel ame te vazdas ame, te vuščas opre, te rodas o čačimo le Devlesko, te rodas, te maras ame kadale čačimasa, kadea si e sabia kaj šinel pa duj riga, e vorba le Devleski. A o Del mangel, anda kodo si ame kado programo, anda kodo avilem pe kado programo kaj bušol o lašo lidero, servitoronge sičarimo phenas. Pe l kaver programurea pričosaras, evangelizacija, khangereange, servitoronge, romnjange, romenge, pa sastimo das duma. Ma kakala programurea, haj vi olatse amaro phral o pastoro kaj avela akanaš pale anel tumenge sičarimo. Kana das ame kathe gata, mai si ame sičaritorea, mai si ame manuš kaj trubul te thas le anda sa Europa, haj vi kakodola si te šunas, haj si te rodas o čačimo te žanas. E Biblia phenel: prinžarena o čačimo, o čačimo kerel tume free. Jertin mange, phralale, ke univar lav mai lungo tumenca, numa gindiv ke drago tumenge o čačimo, drago tumenge te žanen pa tumaro skepimo, aj drago tumenge te den pogor po čačimo, aj te aljaren vi kaj si o hohamno, kaj si o falšošago, kaj si kuko kaj meazol, kaj si kodo kaver evangelium. Putren tumare jakha, muro phral. Aj te avel tumenge drago o čačimo, žutil tumenge o Del, mai laši tumari riat, te avel e pača le Devleski pe tumende, pe tumare khera, pe tumare šavore. O sfincomo le Devlesko te avel akana pe tumende, kongodi ašundea, kongodi ašunela, kongodi mai ašunela ando recorded, te avel e pača, o raduimo, lašimo, aj mila le Devleski, ke šoha či getol, te avel tumenca, aj tume šoha te na anklen anda la. Šoha te na keren la misuse, ma te preznain la. Da ame o Del vareso, so ame či jerdemisardam. Kodo si e gnade, grace le Devleski. Ašin Devlesa.